Ukiorpassuit Maniitsoq Kommuniani annertunerpaamik aalisarnermik inuussutissarsiorneq tunngavigalugu aningaasarsiorneq ingerlanneqarsimavoq. Aalisarnerli kisimiilluni Maniitsoq Kommuniani pingaarnertut inuussutissarsiutaajunnaartutut ingerlalerpoq. Tassa aggustip ulluinnarani ullup qeqqa sioqqullugu Atamiup eqqaani Niaqunngunap tasiusartaani seqinnersuusamik taaneqartartumi nunatta oqaluttuassartaanut ilannguttussamik pisoqarmat. Ukiut kittuinnaat piareersarneqareersimalluni Olivinnimik seqinnersuusami piiaanissaq piareerneqalerpoq. Juulip aallaqqaataaniit piareersarneq seqinnersuusami aallartinneqarpoq. Danmarkimi entreprenørinik annersaasoq MT Højgaard sulisitsisoralugu. MT Højgaard ukiorpassuarni suliffeqarfiuvoq maannakkut 5000 sinnerlugit sulisoqartoq. Ilaatigut Pituffik sakkutuarfittut aallartisarnerani sulisimapput. Ilaatigullu Lillebæltsbroe suleqataaffigisimavaat. Danmarkimiit Sverigemut ikaartarfik Øresundsbro, Katuaq, Nuummi illorsualiornerit arlalippassuillu suliarisarpaat. MT Højgaardip sullippai svenskit aatsitassarsiornermik aamma ukiorpaalunni suliaqarsimasut Minelco. Minelco piginnittaa tassaavoq suliffeqarfissuaq LKAB, svenskit nalaaffianni pigineqartoq. Taannalu tassaavoq nunarsuarmi saviminernik sisannillu tunisisiortut annersaat. LKAB-p Olivinni seqinnersuusameersoq pisiarisassavaa saviminernik sisannillu tunisisiornermi atorneqartartussaalluni. LKAB tassaavoq suliffeqarfissuaq 3500 sinnerlugit sulisulik. 1989-imilu pilersippaa immikkoortortassani Minelco. Minelco nunatsinni suliffeqarfik Seqi Olivine A/S pilersippaa. Seqi Olivine A/S tassaavoq atuinissamik akuersissummik pigisaqartoq. Taamaalilluni Seqi Olivine A/S-ip atuinissamut akuersissut atorlugu ulluinnarni ingerlatsisussatut toqqarsimavaa MT Højgaard. Imaassinnaavoq suliffeqarfippaaluit taakkua inissisimanerat paatsiveerunnarsinnaagaluartoq. Taamaattorli tamarmi piareersarluaqqissagaasutut isikkoqarpoq. Aammalu kikkut sulerinersut paasiuminarluni. Suliffeqarfissuit LKAB, Minelco aammalu MT Højgaard katikkaanni ukiumut kaaviiaartittarpaat 10 milliardit missaat. Taamaattumik annertuumik misilittagaqarluartut uani suliami aallartittuusut malunnarpoq. Sisamanngornermi aggustip aqqarngani ammaanersiornermut atatillugu pingasussaa qaartitsisoqarpoq. Siulliulluni qaartitsisuuvoq Naalakkersuisut siulittaasuat Hans Enoksen. Hans Enoksenip qaartartut 100 kilo atorlugit qaartitsivoq. Naalakkersuisut siulittaasuat qaartitsereermat Maniitsup borgmesteria Søren Lyberth tullinnguulluni qaartitsivoq. Oqaatigineqarporlu borgmesterip qaartitsinerani qaartartut 3,5 tons atorlugit qaartitsisoqartoq. Seqip pisortatigoortumik taamatut ammarneqarnera nunatta ullunut nutaanut ikaarsaariarnissaanik neriuuteqarnermut takussutissatut isigerusuppara. Taamaalilluni aningaasaqarnermut tunngatillugu nunatta imminut napatinnerulernissaanut nunami isumalluutit iluaqutigineqarnerat tunngavileqataasinnaalluarmat. Jeg tillader mig at se denne officielle åbning af Seqit som et symbol på og et håb om, at Grønland går en ny tid i møde, hvor udnyttelsen af vores ressourcer i undergrunden kan være med til at skabe grundlaget for økonomisk selvbærende Grønland. Seqip ammarneqarnissaanut qaaqquneqarnera qujassutigalugu tulluusimaarutigalugulu pilluaqqikkusuppassi aammalu siunissami ingerlalluarnissassinnik kissaallusi. Ulivinnimik piiaaffigisinnaanerup oqallisaalernerani tamatta pissangalluta malinnaasimavugut arlaannilu iluatsitsisoqarsinnaanera tamatta neriuuteqarfigilluarsimallutigu. Ingammik ukiuni kingullerni misissuinerit annertuut ingerlanneqarnerulerisa kingorna pissanganerput neriuuteqarnerpullu annertusiartuinnarsimavoq. Taamaattumik ullumikkut Ulivinnimik Massumap avammut nioqqutissiaarineqarluni piiaaffinngortinneqarnera tamatta tulluusimaarutigalugulu nuannaarutigeqaarput. Nunatsinnut alloriarneruvoq annertooq. Imaani inuussutissarsiutit kisiisa isumalluutiginagit aatsitassat aamma inuussutissarsiutinut akuutinneqalernerat kalaallinut inuiaqatigiinnut siunissami tamanut annertuumik iluaqutaalertussaavoq. Minnerunngitsumillu manna ulivinnisiorfissaq Maniitsup Kommunianut annertuumik pitsaasumik kinguneqartitsisinnaalluni. Taamaattumik Seqit Ulivit A/S-imik piginnittut qanimut suleqatigilluinnarnissaat neriuuteqarfigilluaqaarput isumalluarfigalugulu. Neriuqaanga piiaaffinngortoq manna iluatsilluartumik sivisoorsuarmillu ingerlanneqarumaartoq. Ulluni makkunani seqernersuusami sulisut kalaallit arlaarput, taakkualu ilaat apersulaarpagut. Juni 13-ini maaniilerpunga, taava nerisaqarneq nakkutigivara maani. Sulisut 12-iusarput ilaanni amerlanerunngortarlutik. Tassa taamani tamaanerusaalerpunga. Taava iggaviullu kantinallu iluarsaannera isumagisussaagakku naammassippata aatsaat Maniitsumi qaartissaanga. Ullaakkut qassininngaanniimmi taava suliartortarpisi? Sulisuit arfineertarami taava uanga ullaakkut tallimaninngaanniit suliartarpunga unnukkut quleqeqqata tungaanut. Naammassinissaata tungaanut kisianni massakkut ikiorteqalerama taamaappallaarunnaarpoq. Ulluinnarni suummi taava suliarinerusarpisi? Tassa ullaakkuminngaanniit aallartikkutta ullaakkorsiutit arfineq-marluk tungaanut ullaakkorsiutaanerusut taava qulingiluaninngaanniit, qulingiluani rundstykkerhavit tamakkuullueqqanut iffiartortittarpagut. Taava unnuk ualikkut kaffi arfinernik kissartutortarput, taava unnuk qulingiluani soraaraangamik aamma kaffisortarput. Tamakkuunerusarput. Inuummita qassit nerisittarpisi? Aallaqqaammut 12 taava massakkut 22 missaani kajuttarpaarlakka tikittoqartuaannaavikkami suliartortunik tamalaani. Taava 22 17 tamakkuunnissaanerusaaginnarpoq. Kikkuunermut passuminngaanneerneruppat maani seqinnersuusami sulisut? Qanormaa. Qaartitserisartuunerupput sulisut taavalu poortut Maniitsuminngaanniillu Nuumminngaanniillu. Taakkuunerupput. Nunanit allaninngaanniit peqataasoqarnerlu? Naamik. Nuumminngaanneersut, Maniitsuminngaanneersut, taamaallaat svenskit qillerumik nutaamik ilitsersuiartortut maaniipput kisimi. Taannaannaagallarpoq. Immaqa maani takutissinnaaruttorit suna sumut atornersoq. Suu. Tassa ineqartut inaat isumagisartussaagatsigit, ikkorliit ikkussoqqaagaat inunnut ataasiakkaanut naatsorsuussaapput containersuit ataatsimik siniffillit. Tassa taamatut ineqarput tamangajammik uaniittut. Uani opgangimiittut. Aha. Taava sulisut paarlakaattartussaagamik Arlaat allaraangat arlaata niliuttassavaa taamatut ingerlarusaassapput. Tassa sinneri tamarmik taamaattuupput. Taakkua ilaqarfiit. Taava. Una WC-qarput taavalu uffarfeqarluni uaniittunut naatsorsuutaanerusoq taavalu ulloqeqqaarami pauseraangami errortortarfiat. WC-kkutsittagaapput ilaa? WC-kkutsittagaapput tamarmik. Suliarilluagaasorujussuupput. Taava timuutut saneqquppoq. Qamani sutortarput. Aamma nillialerpoq. Containeriaruna ataaseq ineqarfissatut naatsorsuussaq utaqqiisaa sutortarfigipput. Taanna. Una sutortarfigigaat. 22 tassaniissinnaapput, amerlanerpaamik 25-upput. Tamarmillu inissaqarlutik. Ajunngivissavoq. Yes, taava. Taanna naatsorsuutigaarput errorsisarfiussasoq, errorsivik ikkutereerput. Taava asaataasiviullunilu errortanut qipioqalii tamakkorpassuit tamaaniittassapput. Ilisivilersussavaat inissilluariaruni. Taanna taamaassaaq. Taava una pequsivigissavarput panertorpassuit, tamakku nerisassat panertorpassuit. Kialaartumik ilumoorsinnaasut aqanillugu. Ukumi ukua sumut atugassat? Taakku ukua køleskabit nillataartitsivissui angisuut tamaani sillimmatigerusaassavagut, soorlu naatitarrajunnut immunnut mianernarnerusunut atussavagut. Ineeqqamiitissinnaannginnatsigit inera kiattuinnanngussaamik sakkortunermik kissaat tamaaniitinnissagut. Taava ingerlaqqeriarutta. Una containeri. Qerititsivik. Qerititsivik. Suu. Ammarnagu suukki qerititsivissuugami. Qerititsivigissaartorujussuuvoq isumanni. Qanormi taava angitigiva? Qanoq angitiginerput taakku containeri 22. Angingaatsiarput immaqa takulaarsinnaassuugut. Suli ilisivilersorneqannginnami taamaakkallarpoq ilisivittassaa ikkussussavaa kingusinnerusukkut. Jaa, sanasut tikeriarpata. Isumannaatsorujussuuvoq nerisassanik maaniititsinerput. Taava qakku ulapputtut igaffiugunarpoq. Igaffik aatsaat ippassaani atuliorput elektrikerit ikkussoriarmassuk. Saalaaritsikkooq. Iluallattorujussuuvoq, qamittuussaarlutalu piareeriarmata. Piareeriarmata iluallattorujussuuvoq iggavigalugu suna tamaat angumasinnaanerlugu periarfissaqarnerup. Erruujoqarlunilu kissarsuuteqarluni røg maskiinallu nillataartitsivillu pigigamigit tamaasa. Iluartorujussuuvoq. Ulloq naallugu inoqarusaartuaannarpa? Tassa, ha? Ulloq naallugu inoqarusaartuaannarpa suliaqartoqartoq? Inoqarusaartuaannassaaq sulisut, akorterami ulapiinnaavikkami pauserfissaa alianarsimaqqissaarami. Taava halv timeinnarlugu ulloqeqqartarlutik unnukkullu. Tassa suna tamaat piareersimateqqissaartuaannarpoq. Ajorunanngilaq ingerlanera. Taava ingerlaqqeriarutta igaffik. Ulappukkami igaffimmi. Soorlu una nerrivissuussasoq. Sumimmi taava atorneqartassaaq? Tassa aqagu qanormaa taava ammaanersiornissamut atatillugu nerriviliarigallagaat aqagu ullaakkumut piareersissavarput, tamalaani piareersitsissaagut. Inuit 60, 65 missaanniittut tikissagamik. Taava nerisassanik ilioqqaalaassaagut. Tassa taanna una kantinanngortussaavoq tamaat pooriaruni nerisarfiussaaq. Taavalu eqqissisimaartarfeqarluni, fjernsynillu tamakkua tamaaniissapput. Eqqissisimaartarfissaat. Allanik maani takutitassaqarnerlu. Tassa inigisaat massakkut, Nuanniarsutorrallatarujussuugami sulisut inaat uku containersuit arlaat. Takussavagut qanoq innersut. Tassa uanga ingerlaqqeriaratta. Undskyld. Qungusaaraluarpara. Immaqa svensk. Taakkua tassa taama isikkoqarput. Aammaluunniit fjernsyneqarpoq tamarmik init. Una ikkussimannginnamikku utaqqiisaajunnaarpoq maaniikkami. Uffarfeqarput. Tassa. Tamarmik uffarfeqarput WC-qarlutik skuutittakkanik. Tassa taakkua tamarmik. Suliartartunik toqqissisimanarunartorujussuuvoq taamaattumik ineqarlutik. Assut aamma iluarivaat. Aatsaat tassa sapaatip akunnera kingulleq nutseramik. Iluallatsitsisorujussuupput. Taava immaqa ittuatungaanut amerlaqqikkutta allaffiga ikaniippoq. Kusinnaassaaq. Innaallagisumut tunngasoqaruit tamaani. Taavalu aamma attaveqaatit. Nissinnera tamaani. Iluatsiimisukasanngoqqaarpoq raatiup tusaasinnaaleratsigu kisianni raatiup ataasiinnaq antenneqarmat massakkut sinneri paaserpiarsinnaannginnatsigit. Iluallattorujussuuvoq kisianni. Telefonilu iluarsilluni. Qanormi taava avammut malinnaaniarneq soorlu illoqarfiup iluani imaluunniit nunami pisut. Nunarsuarmi pisut malinnaaffiginiarneq qanoq ippa? Tassa massakkut ajornarallarpoq suliarigaluaramikku iluatsinngitsooramikku kisianni raatiup qamani ataaseq antennilerpaat taava tusaasinnaalerpugut KNR-ilu tusaallu tamaasa. Taama ippassaq aatsaat malinnaaqqilerpugut iluami avataanut. Raatiugut sumut tamaanga ilillugu tusarnaarniartarpagut tumparsuarnik tusarnaarianngikkutta. Tassa raatiup aviisiluunniit soqutigiunnaaraluarparput tusarnaanngingaaratsigu. Qanormi ippa attaveqarniarneq telefoni mobiililluunniit qanoq ippa? Mobiili atorsinnaanngilagut taava massakkut satellitsikkut iluarseriaramikku massakkut iluartorujussuanngorpoq. Taava iluarsinngikkallarmassuk maani silami inissillugu innaallagissamut ikkullugu avammut atuineqarniartarluta iluarsernalaartorujussuugaluarpoq massakkut iluallattorujussuuvoq ippassami. Taava ingerlaqqeriarutta taanna allaqqavoq ataatsimiittarfik tassa mødelokale. Mødelokaliugaluarpoq taava allaffinngortippaa massakkut. Tassa. Tassa Kangerlussuarmi, Sermersuarmi atoramikku pujortartarfigisimamikku sulisut. Eqqissisimaartarfigalugu kisianni massakkut pujortartarfiunani allaffiussaavoq. Tassa tamaasa atortuutigivaat computerit assigisaat. Tassa ikkussoriaramikkit suut tamarmik piareerput kisianni soorlu telefaxikkut iluarsinnginnami iluamik suli. Taakku iluarsinnalaaraat telefoni kisianni sakkuivarput avammut. Attaveqarniarnitsinni. Taava. Makkua sinneri init allatut atorneqarnerlutik. Tassa taakku tamarmik suliartortunut inigisussaapput taava ataaseq taamaallaat unnuigallartunut atortassaaq. Taava una kontorimi allaqqasoq Juumut inigilissavaa. Tassami sygeplejerskip. Sygeplejerski taqqamaniilissaaq. Taava isumannarunnaarnissaa massakkut tamaaniinnaq. Isumannaallisaaneq eqqarsaatigalugu maani soorlu qatseruutit aamma makkua takusinnaavagut. Qanormitaava isumannaallisaaneq ingerlanneqarpoq? Sapinngisamik tamarmik inullit qatserummik piareersimasoqarput. Puigorsimanngikkutta arlaatigut tamarmik piareersimasussaapput. Massakkummi soorlu sygeplejerske aatsaannguaq eqqaaneqarpoq, massakkut kilertoqassagaluarpoq annertuumik qanoq isigissaviuk? Massakkut soorlu maanga tikittut tamaaniissappata ingerlaannaq immersuisittarpagut adressi. Taava ajutuussappat kinuna nuannaassanersugut. Ajutoortoqariataaraluarpat ingerlaannaq Nuumminngaanniit maangaartoqassaaq. Taava Nuummeqassaaq allamut. Ajutoortoqariataassagaluaruni. Tassa igasoq paarlakkiartorpara. Tassa tamaani Igasuussanngorpunga. Qanoq igaajuk tassa ullumi tikeqatigaatsigit, maani Maniitsuminngaanniit ingerlaqatigaatsigit pissanganarpa? Assut pissangasimaqaanga maanngarnera aamma qanoq takorloornerlugu. Takorlooruminaatsissimagakku massakkut qanoq igaffissaq qanoq ilillugu. Qanormi isumaqarpit takoreersimallugit? Assut igaffinnguaq mikigaluartoq assorsuaq pissanganarpoq suliffigissallugu nuannerunartippara. Naammassiartornerani nuannernerulissaaq. Maani igaffimmi qassiusassagussi taava tassa annertusarpat oqaatigaa ilaatigut inuit 40 tikillugit sulisalissasut. Kisiat igasuussassagussi taava? Tassa Aatsaannguaq oqaloqatiginerani paasivara siunissami annertusarneqassasoq igasut immaqa pingasulluunniit taama oqaatigivaa. Tassa igaffissuaq naammasseriarpat atortullugu kianiittut. Atuleriarpata tassa arlariarnerulissat. Tassa Maniitsuminngaanneerputit immaqa suliffeqarfiit arlaat suleqatigalugu arlaatigut taava massakkut maani sulivutit? Tassa Heilmann Lyberth hoteli suliffigilerpara. Kisianni allanik igaffimmiittaarnikuuvunga. Maani seqinnersuusami ulivinisiorfissami sulisut Timusius Poulsen, Atammiminngaanneerputit ila? Suu, Atammiminngaanneerpunga. Juulip 15-ianni maanga pivunga. Qanormi taava ippa maani taamatut suliartortitaallutit? Ajunngilaq, aallaqqaammut qimaalaaraluarpoq. Kisianni sungiukkiartorlugu ajunngilaq. Ulluinnarnimmi taava sulerisarpit maani? Assigiinngillat, nuttartarama ikiugassariarluta ikiortarakkit. Massakkut sanasoq ikiorneroq. Ulluinnarni suliatit allanngorartarput, suummi taava suliarinerusarpigit aallarteqqaarninni? Aallarteqqaaratta tikittut samani majussortarpagut, niuereriarlugit majussortarpagut aqaguaniunngikkunik ullup ilaa. Ussornerusarpagut. Qanoq ippa taamatut massakkut aqqusiniliornerit ingerlanneqarput sanasullu massakkut illit ikiorlugu, qanoq ippa? Ajunngilaq. Ajunngitsoq angerlavugut. Qanormi malinnaaniarnerit soorlu Atammiminngaanneerputillu maanngarlutillu qanoq ippa malinnaaniarnerit? Soorlu sumi? Soorlu illit ilaquttanni qanoq attaveqarfigisarpit? Aappi tassa attaveqartarpugut maani telefoneqarpugut salsillisakkoortumik. Massakkut sapaatip akunerani ataasiarluta sianersinnaalaat. Siullermik sukkulluunniit sianersinnaasaraluarput. Kisianni atammiliartarpunga weekendini. Tallimanngorpat tasamungassaamarpunga aqaguunngikkunik ilaariataanngikkunik. Ullaakkut qassininngaanniit taava suliartortarpit? Arfineq-marlunninngaanniit unnukkut qulingiluat tungaanut. Sapaatikkut arfineq-marlunninngaanniit arfineq tungaanut. Alfred, maani ulluinnarni illit sulerisarpit? Massakkut tumpaarpunga, tikikkamali tumpaarnavipput. Qangami taava maanga tikissimavat? Marlunngorma kingullermik tikippugut. Silagik nassaarunarparput. Ullaakkut qassininngaanniit taava sulisarpisi? Ullaakkut arfineq-marlunut inuuttarpugut. Arfineq-marlunut makeertarpugut. Ullaakkorsiorlutalu arfineq-marluk tungaanut. Qanoq ippa taamatut Kangisissami suliaqarluni? Tassa aasarassuaq nuanneq. Ajunngilaq. Nuanneqaaq. Suliasi assigiissitaartarpat imannak assigiinngisitaartarpat? Assartorusaarpunga suliat assigiinnerupput kisianni pissanganaqaaq. Nuanneq. Ulluinnarni aqqusinermiittorusaarnerminngaanniit soorlu qalutaatit allaanerulaarpoq nuannerneruvoq aamma. Sutiummi taava pissarsiaqarfigaajuk taamatut maani Kangisissami seqinnersuusamillu? Tassa ullut tamaasa ilinniarfigakka, ullut tamaasa ilikkagaqarpunga. Ullut sutaassanerpakka. Rørfissinnimi sulerisarpisi? Rørforpianngilagut. Soorlu ullaakkut qulingiluanngoriarluta, ulloqeqqariarluta pingasunik Arfininngoriarluta aatsaat unnukkut quliluanut aserortarpugut qasulluta. Affariarluta godnat. Ulluinnarni tumparerlugulu manissaatillu eqalunniarlunga, assigiinngitsorput umiarsuaqaangat, umiarsuarnik tikittunik assartuinermut imaat peqataasarpugut tamatta. Ukua eqalunniarnerit immaqa nassuiarnerulaarsinnaavuttarput, eqalunniarnerit sumut atorneqartarput? Eqaluit nerisassatitut atortarpugut, qeritsimmut ilioqqarlugit. Amerlasoorsuunngikkaluarpoq kisianni ukiumut atortartussaagamik. Nerillattaariuvugut aamma. Qanoq ippa nunat timaani tassa massakkut illit inigisanni sofamiissiavutit fjernsyn assigiinngitsullu, uffarfeqarlusi, qanoq ippa taamatut sulilluni? Ilimagisatsinninngaanniit inigissaarnerujussuuvugut, naatsorsuutigigaluaratsigu taama inigissartiginaveerata. Kisianni kusanartorujussuupput. Illoqarfimmi, tassami. Illoqarfimmiitulli misisivugut tamaasa pigaagut. Tassa massakkut aqqusinerineri ingerlanneqarput, tallilaarsimasoq malunnarpoq. Naammassiartuaarnera massakkut ingerlanneqarpoq, qanoq ippa taamatut suliaqarluni? Sukkasoorujussuarmik suliaq ingerlapparput. Silittorujussuugaluarpoq aqqusineq kisianni sukkasoorujussuarmik ingerlavugut. Qiteqqutipaalerpoq massakkut nunavimmullu ikaalerluta. Ingerlalluartorujussuuvugut ilimagisatsinninngaanniit ingerlalluarnerugut. Nerisat tungaatigut assigiinngitsunik qanormitaava nerisunneqartarpisi? Ullaakkorsiortarpugut arfinernik arfineq-marluk tungaanut qulingiluanngortarluta ulloqeqqata iffiartortarpugut pingasunut kaffi arfinernut kissartut nerisat. Qulingiluanut asoraangatta kaffiteeqartarpoq aamma. Imaat kaanni tassami. Kaanni ajorpugut aamma toqarnersinnaavut. Aallarteqqaarnissinninngaanniit makkua illuaqqat angingaatsiarput sananeqarsimanerlutik imaluunniit assartuunneqarsimanerlutik? Kangerlussuarminngaanniit assartuapput Skanska pikui. Skanska pikui pisiarinikuugamigit suliffitta. Taavalu maanga nutserlugit. Naja Vikingimik maanga assartorput. TV-ngajariarput. Prammik maanga assorlugit. Qalutaatit, dumparit, illuaqqat, containerillu allat assigiinngitsut iggaviit assigiinngitsut tamalaarpassuit maanga assorput. Oqimaatsorpassuit. Taamatut suliaqarluni makkua illuaqqat qummut qutsilaartumut majussuppasi, qanoq ippa? Pikkunaaluttarpoq. Qasseriarluta kittorartuaraluarpugut. Kisianni ajoqusertoqartoq qujanartumik. Piaarnaatsorneqarnermik. Oqimaatsukusiugumik. Qassit 17-itsornissaq missaanniittarami ilaa oqimaannerusarlutik. Misigisaq qanoq ippa massakkut illit ullumikkumut tikillugu naammassisaqarneri qanoq illit misigisaqarfigaajuk? Naammagisimaarnartorujussuuvoq. Ima qaammatit pingasut kinguaattoornikuugaluartut kisianni ukialerneranut anngutipaalertutut annguppugut ukialerneranut. Taava ukiornissaanut tassa oqorseriaannanngorput silatai. Taava ukioq qanoq ikkumaarnerpoq. M.T. Højgaard projektlederia pilersaarusiornermut pisortaa Johannes Niklasenip oqaatigaa ulivinnisiorfissap pilersinniarnera imaannaanngitsuusimasoq. Maannamullu qaammatini pingasuni kinguaattooqqareersimanertik qaangerniarsaralugu sulisullu ilungersorlutik. Oqaatigineqarporlu ukioq naatinnagu ulivinni 120.000 tonsi Europamut nassiunniarsariniarneqassasoq. Taanna iluatseriarpat suliat sinneri ajornannginnerusumik pilersussat Johannes Niklasenip oqaatigaa. Ilanngullugu oqaatigaa sulisunik ilinniartitsisarnissaq Minelco allallu suleqatigalugit pilersaarusiorneqartoq. Ajornanngippat siunissami tamakkiisumik nunaqavissunik sulisoqalersinnaanissaq anguniarnissaa eqqarsaatigalugu. Qanorliuna ulivinnisiorfissaq aningaasarsiornermut sunniuteqarniartoq? Tassa uani uagutsinnut annertuumik sunniuteqartussaavugut tassa nunap aningaasarsiorneranut ikorfartuutaassaaq minnerunngitsumillu aamma kommuni pineqartoq Maniitsup Kommuni ataagalu eqqaamiui nunatsinnut sulisut allat suliffissaqalissapput taamaalilluni aningaasarsiornikkut annertuumik sunniuteqalertussaavugut minnerunngitsumik avammut niuernitsinni aamma aningaasanik isaatitsinitsinni iluaqutigisussaavoq tassa isumalluarfigaarput ukiorpassuarni oqaatigineqarmat suliffik manna ingerlanneqassasoq. Tassa annertuumik sunniuteqartussaavugut nunatta immiunut napatinnerulernissaanut aningaasarsiornikkut taanna uagutsinnut ullumikkut politikeriusunut assut nuannerpoq taamatut misigisaqarnerput. Kikkummitaava suleqatigineqassappat ukua piginnittut naalakkersuisut sutiummitaava ikiuutissappat? Tassa soorunami sapinngisamik aporfeqanngitsumik aningaasarsiornerup annertusarnissaa taanna peqataaffigerusussavarput. Kisianni aamma mianerissavarput avatangiisitta paarilluarneqarnissaat. Tassuuna qularinngilara annertuumik suleqatigilluassasugut tassa pingaartipparput nuna manna issittuummat aamma mianeralugu atorneqarnissaa aamma suliffimmi ingerlatsisut Seqikkormiut pisortat oqariartuuteqarami aamma pinngortitap mianerineqarnissaa ilanngummagu assut uagutsinnut aamma nuannerpoq. Tassa suleqatigiissutissagut arlalissuupput minnerunngitsumik suliffissat annertusarneqarnissaat aningaasarsiornerullu nukittorsarnissaat tassa pingaarnerpagut taakku isumaqarpunga suleqatigiissutigissagigut. Ullumikkut aggustip ulluisa aqqarngat ulloq pisoqarfiuvoq, ilinnumitaava qanoq sunniuteqarpa? Tassa uannut nuannertorujussuuvoq aatsitassarsiorfissaq pisortatigoortumik ammarneqarnerani qaartitsinni siulleq uanga ingerlappara taamaalilluni aamma oqaluttuarisaanermut ilannguppoq minnerunngitsumillu aamma uannut tulluusimaarnarpoq aatsaat siullerpaamik taamatut misigisaqarnera aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu tassa. Nuannaartorujussuuvunga ullumikkut nunarput sinnerlugu taamatut ammaanermut peqataagama. Assorujussuaq ullumikkut uanga nuannaarpunga taamatut Maniitsup Kommunianut aammalu inuiaqatigiit kalaallinut alloriarneq annertooq ikaarsaarfigigatsigu tassa imaani inuussutissarsiutit kisiisa isumalluutigiunnaarlugit nunami aamma aatsitassat inuussutissarsiutinngorneratut alloriarneq annertuvoq taamaattumik inuiaqatigiit tamatta nuannaarutissaqarpugut ullumikkut. Maniitsup Kommunia eqqarsaatigalugu aammalumi nunarput eqqarsaatigalugu sutiummitaava iluaqutiginiarsinnaava? Tassa annertuumik iluaqutigisussaassavarput ingammik akileraarutitigut isaatitsinikkut tassa suliffiit sulisitsisussaavugut manna annertuumik tassa maannakkut amerlagisassaanngikkaluarput sulisut kisianni kingorna annertusiartuaartussaapput taamaalilluni inuiaqatigiinnut annertuumik iluaqutaalertussaavoq aamma aningaasaqarnikkut akileraarutip isaatitsineranut isumalluarnartoqarpoq Maniitsup Kommunianut annertuumik. Uanga maannakkut ilisimalikkakka aallaavigalugit isumalluaqaanga siunissami. Maannakkoqqissaaq immaqa oqartoqarsinnaagaluartoq annikitsut kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu ajunngitsumik kingunissaqarpoq. Ilinniartitseqqinnerit ingerlappata taava aamma amerliartulissapput pisinnaasut, maannakkut pisinnaasut kisimik pinnatik aamma kingusinnerusukkut ilinniartinneqartut taakku pisinnaanngoriarpata kingulissagut aamma taakku suliffissaqarnissaat maani annertuumik isumalluarnartoqarpoq. Maniitsup Kommunia eqqarsaatigalugu sutiummitaava iluaqutaaniarsinnaava manna Seqi eqqarsaatigalugu? Tassa maannakkoqqissaaq iluaqutaalereersutut oqaatigineqarsinnaavoq maannakkut piareersarnermi Massumap ineqarfiup iluarsaanneranni aqqusinniornerup aallartinneranni sulisut 19-iusut ilisimatinneqarpunga taakkulu affaata missarsuinnaa Maniitsup Kommunianinngaanneersuupput tassa Atammimmiorpoq maannakkut marluugaluarpoq maannakkoqqissaaq ataasiuvoq taava Maniitsormiortoqarput nivaartarsuartut aamma igaffimmiut Maniitsuminngaanneersuupput tassa igaffik Maniitsormiuuninngaanniit tiguneqarnikuuvoq taamaalilluni aamma nerisassat angallanneqarnerat Maniitsuminngaanniit ingerlalertussaavoq tassa pilersuineq Maniitsuminngaanniit ingerlanneqarnissaa maannamut qulakkeernikuuarput. Tassa taamaalilluni tamakku eqqarsaatigalugit annertusiartuaarnissaat isumalluarnartoqarpoq. Sulisitsisut Maniitsumiittut amerlavallaanngikkaluarput maannakkut akuusut kisianni akuiartuaartinneqalernissaat isumalluarnartoqarpoq. Massa piiaanissamut akuersissutip iluaniikkami imaat nunaqavissunik sulisoqarnissaq annertuumik atorneqassasoq. Taannalu aamma piginnittut paasilluarsimallugu maannakkut oqaloqatigisarnerani ilisimaaralluarpaat aamma iliuuseqarfiginiarlugu. Taakkulu Uagut maannakkut sunniiniarpugut annertuumik taakkununnga annerpaamik Maniitsuminngaanneertinniarsaralugu sulisussat. Taamaattumik maannamut pitsaasorujussuartut uanga nalilerpara isumalluaqaanga. Qaartitsinerit eqqarsaatigalugu Hans Enoksen siullioriarmat illit tullinnguupputit. Qanoq misigiviuk qaartitsilaarit? Tassa qaartiterisup isussuuppara qaartitsilerama, Hans Enoksen pikani qaartitsigami siulliulluni 100 kiluunnaavoq. Illit 3,5 tonsi qaartilerpat. Tassa eqqarsariallattoorujussuuvoq aatsaat soorunami qaartitsineq aatsaat misilikkakku. Aamma misigisaq allaavoq. Tassa aamma nuannersorujussuuvoq isigalugu qaariartortoq. Toorsereernerup kingorna. Assut nuannerpoq, misigisaq puiunaatiusussaavoq. Tassa aatsitassaqarnerput olivinimik taavalu aamma diamanteqarnerput nalunngilarput aamma kuulteqarfeqartugut. Tamakku iluaqutigineqarsinnaanerit siunissami massakkut aallartisarnermi taavalu kinguaassatsinnut ukiorpassuarni Maniitsup Kommunianut aalisagaanngitsunik kiisami aningaasarsiornissamut periarfissaqalernerput. Isumalluarnartorujorujussuuvoq. Taamaammat innuttagut aammalu Kalaallit Nunaanni sulisinnaasut maani aallartisarnermi tamatta iluaqutiginiartariaqarparput aamma suliffik paaralugu aammalu tunniusimaffigalugu suliffigineqartussaq aallartittut neriuppunga. Tamanut minnerunngitsumillu aamma qaninnerpaamik nunaqarfik eqqarsaatigalugu Atammik neriuppunga iluaqutigilluarumaarput tamatta. Ullumikkut aggustip ulluisaaqqarngat illit qanoq inuttut misigisimavit? Tassa maanngaarta angallammik maangaassilluta takorluugaqarpunga soorunami manna aavarfigisarlugu, sineriak tamaat mannalu nuna tummartuareersimallugu aamma qaartitsinerit takullugit ilaatigut nammineq pilersaarusioqataanermi matuma paasissutissanik katersinermi paasisitsiniaanermilu peqataasimalluni misigisaq soorunami nuannerpoq aamma isumalluarnermik nassataqarpoq. Taamaammat naggataavoq oqarusunnerunga innuttaasut pilluaritsi, Kalaallit Nunaat pilluaritsi, minnerunngitsumik Maniitsup Kommuniani innuttaasut aammalu neriuppunga siunissami qaamasumik ingerlalluarumaartugut. Isumalluarnarpoq taamatut ammaani ingerlasoq aamma siunissami tassa taanna ilumooruni ukiorparpassuit maanna suliffitut atasussaavoq aamma takusinnaavara maani Maniitsormiut arlallit maani sulilereersimapput. Taamaattoq takullugu assut nuannerpoq aamma isumalluarnartorujussuuvoq. Ullumikkut aggustip ulluisaaqqarngat ammaanersiorneq ingerlanneqarpoq, illit siunissamut eqqarsaatigalugu aatsaannguaq eqqaaraluarpoq qanoq isumalluartigivit? Tassa assorsuaq isumalluarnarpugut, apeqqutaajunnaarpugut, Maniitsormiut qanoq pikkoritsiginerlugit maani suliffiup atorluarnissaanik suliffippassuanngortussaammat qularnanngitsumik. Taava apeqqutaajunnaarpoq Maniitsup Kommunermiusugut, Maniitsormiusugut uagut qanoq atorluaatigisinnaanitsinni maani aamma innuttaasut qanoq kajumissuseqartiginerat, maanngarusutsiginerat, atorluaasinnaanerat taanna apeqqutaavoq. Tassa atorluagutta taanna periarfissaq tamatta atorluarutsigu assut isumalluarnarpoq. Aamma tamatsinnut iluaqutaasorujussuussagami. Tassa annertoorujussuarmik pilersaaruteqarfigineqarpoq. Inuppassuit akuliuffigisinnaasaannik taavalu aamma nunatsinnut aamma pingaaruteqartorujussuusinnaalluni. Taava massakkut maaniinneq tunngaveqarpoq SIK, taavalu Maniitsup Kommunia, taavalu Maniitsumi Erhvervsråd sullikkakkit uunga maani aallartisarniarneq aallaavigalugu. Atuartitsineq, sulisussarsiorneq, taavalu aamma suliffeqarfiit Maniitsumi maanga suleqataanissaat aallaavigalugu. Ulloq manna tikillugu iluaqutaalereernerluni taamatut illit suliat eqqarsaatigalugit. Tassa takusinnaavarput arlallit maani Maniitsumi suliffeqarfiit atuutilereerput assartuinerit inuit arfineq-pingasut immaqa maani sulipput. Taava taassuma saniatigut tunuliaqutaat, igaffik, sanasut allallu inuppaalunnut atuutilereerput massakkut. Qaartitsinerit aatsaannguaq ingerlanneqarpoq Hans Enoksenimit aammalu Maniitsup Kommuniani borgmesterip piginnittullu sinnerlugu aamma qaartitsisoqarluni. Illit takuakka qanoq misigivit? Tassa soorunami qiiammalaarpunga. Siullermik pinngortitarsuaq kusanartupilussuaq. Soorunami aserortussanngorpoq. Kisianni aamma illuatungaani alloriarneq nunatsinnut pingaartumik Maniitsup Kommunianut annertoorujussuaq aallartinneqarpoq. Ukiorpassuarni atuuttussaq. Tassanilu aamma suliffeqarfiit ataavartut. Kiisami aamma ukiorpaalunnut, ukiut tallimaannarnuunngitsoq, ukiut quliinnarnuunngitsoq, immaqa 30 imaluunniit sinnerlugit atuuttussat pilersinneqarput taamaasillutik. Soorunami assut isumalluarfigaarput tassa aamma pinngitsoorani suliffiusinnaasutut takorlooratsigu. Tassa nalunngisatsigu nunaqarfinni maani qaninnerpaavugut taamaalilluni periarfissarujussuarmik tunisisinnaalluni. Suli uliuinni iluamik piiarneqalersimanngilaq takusinnaasakka malillugu qanoq atorfissaqartitsineq paasilaariarlugu immaqa pitsaanerussaq taamatut suliffeerujussuarmik tunisisinnaanera takuneqarsinnaammat. Aamma Naalakkersuisut siulittaasuatalu borgmesterillu oqaaseqarneratigut malunnartorujussuuvoq taamanna qanoq periarfissamik tunisisinnaatiginersoq. Siullermimmi aamma oqaatigineratigut siullermik pigaluarami tuluttuinnaq oqalussinnaasut, tuluttut oqalussinnaasut, maani taamaallaat sulisinnaasut kisianni massakkut oqilisinikuugamikku, soorlu kalaallisuinnarluunniit oqalukkaluartut. Taamatut arlaatigut piginnaanillit maani sulisinnaanerat ammaanneqarmat uagutsinnut assorsuaq nuannerpoq. Taamaalilluni aamma uagut nalinginnanngissagut kisianni aamma kinguaassagut, imaluunniit kinguaagut eqqarsaatigalugit pinngitsoorani taamatut suliffimmi annertoorujussuarmik tunisisinnaanera takusinnaanngorpoq massakkut. Tassa isumalluutigisorujussuuarput neriuutigigatsigu Maniitsup Kommuniani iluaqutaassuassasoq pingaartumik akileraarut tungaatigut. Massakkut malunnarami imaat tamakkuninnga isaatitsineq annikilleriarsimasoq. Qanormitaava Atammiut ineriartornerani sunniuteqartigisangatippiuk? Taanna akiuminaatsippara qanoq iliuuseqarnissaa kisianni maani arlaannik iliuuseqartoqassaguni soorlu allaffinnilluunniit pilersitsissaguni aamma pinngitsoorani Atammimut aamma sunniutinngitsoornavianngilaq. Isumalluarfigisorujussuuara, tassa maanga aallartisarnialermata maani ataatsimiitsisaramik nikuugamik, marlussuiarlutiunnguatsiarpoq. Tassani neriorsuilluartorujussuunikuusoq eqqaamaniarpara. Asuki tassami isumalluarnarpoq aappaatigut kisianni tassami. Kisianni qaqugussanersoq naluara aallartinnissaa takorloorsinnaavoq. Kisianni soorunami nuannarunassaqaaq suliffigissallugu. Tusalaarnikuuvoq. Suliarivaanga illoqarnerarpaa tappika. Takunikuuiuk? Naamik, takunikuunngilaq. Kisianni filmiliutikkut takunikuuakku. Uliuini sunaanersoq nalunngiliuk? Ujaqqat sungaartut seqinnersuusamik taaneqarpoq. Seqinnersuusaq tikeraareerlugu unnuiffigalugulu tupiginngitsuugassaanngilaq suliap taama sukkatigisumik suliarineqarsimanera. Aqqusinniorneq, ineqarfissanik assigisaanillu sanaartorneq, innaallagisat aqqutissaat, ruujorit allarpassuillu inuit amerlasoorsuunngitsut suliaminnut piumassuseqavillutik suliarisimammat. Oqaatigineqarpoq uliuinnimik piiaanissaq ukiut 50-it missaanni ingerlasinnaajumaartoq.